No peb twv nyuj sib nraus hauv xov tooj no na. Saib ob yawg kwv tij no twv nyuj sib nraus na. Ob yawg no mas ntshaw nyiaj tiag tiag na. Tab sis txom nyem kawg los tseem ntshaw nyiaj tas zog twv hauv xov tooj na. Ib npaj ib phav na. Coj nej pem saib seb. Ntaj tuag kiag, ntaj tuag kiag, ntaj tuag kiag, ntaj tuag kiag. 50 phav, 50 phav. Ntaj tuag kiag, ntaj tuag kiag. Saib na, sawv daws tus yeej na. Ib npaj ib phav. Koj tias koj tuaj tus dawb yom. Yog poj nrau. Tos nrau mas paub, nrau ces yog nrau mas tais. Nrau ntag. Kuv yeej na. Cov nyuj nrau li. Tus kub ntev. Kav liam, pob tw lawm yawg. Cov poj nrau. Tsis nrau mas dag. Tus yeej lawm. Lawv twb tsis tso. Tsis tso yom. Tus no tau yeej kiag no sav. Tso tus tais es thiab tus no tau yeej kiag. Yog tsis nrau ces twb tsis tas. Tso qhov tshiab na. Twb tsis pom nrau li. No ces tsis au kuj siab choj yom. Saib seb leej twg tus yeej na, koj tus no na, coj na, tus pem toj na. Kuv twb tus dub zog tus sib nraus. Seb leej twg tus yeej. Yog twv cas kuv twb pom lawm. Saib seb tus twg tus yeej, coj koj tus pem toj no yog. Ob niag zoo yam npleg sib txeeb ces kuv tuaj tus no, tus tsis muaj ntxov no. Tsis sib txeeb. Seb leej twg tus. Koj tus tais lawm. Coj tus nyob sab pem lawm. Tus zaj nam no mas. Sab pem tus tsis muaj ntxov koj hais. Tsis mas koj ntsia koj tus na. Tus tsis muaj ntxov. Tus zaj nam no mas. Tus tsis paub saib li. Tsis tus no mas. Saib leej twg yeej. Muaj tso. Tso cas. Twb pom tsis tau. Nyiaj no. Tuaj puag saum tso los. Nyiaj tseem tuab heev na. Saib leej twg. Tso koj tus pem toj no yom. Tus nram hav mog. Tus nram hav, tus tsis muaj ntxov tus twg. Tus no koj pom tus no lub ntxov ntaj ho tus no lub ntxov qe ne. Koj twb tias tus pem toj, koj tus pem no twb tsis muaj ntxov, koj tus tsis muaj ntxov. Tus tsis muaj ntxov ces tus tom no mas ntaj tsis paub ntsia nyuj. Tus sab pem os. Koj tus tawm kiag, koj tus sab pem. Yog kuv tais thib no ces tu neb ho mam twv. Es tu lawm tsuj phav dim. Tu lawm. Saib lawm, seb leej twg tus yeej na. Nyuj sib nraus na. Tso tuag kiag. Kuv tu. Kuv tu tus ntawd ne. Koj tus tus no yom. Tawm kiag tso yam. Tawm mam dag. Loj tuav ne lub no. Cuag nas thiab. Yeej no. Twb yog tso kuv tsia. Tso tus nyiaj ntau ntau yom kuv no. Tso koj tus tus twg? Kuv tus tus no. Tsis mog. Koj tus tus tom ntej no na. Tus tus koj mas. Ntuj. Tsis mog, ntsia tus nyuj paub dhau. Koj tus tau qab koj tus twb yuav tawm. Tsis mas, ntag ntsia ntawm tsis paub cas. Tes los tom ntej no mas. Meej los meej ib paub, xam nyas tsis yug mog. Kuv tus tsis tus no mas yuav tiag. Tus tsis muaj ntxov tus sab tod. Koj tus tus muaj ntxov. Tus muaj ntxov tus no. Yog kuv tus tus qeej na. Koj tus twb yuav tawm kuv tuag kiag. Coj li cas lawv 10 phav. Yog coj sab kiag lawm. Tsis muaj vim lawm na. Yus yuav lawv nyiaj. Dag. Saib lawm. Lub twg laib lawm. Ua yus twb tsis txawj. Nyuj Thaib ho cas tsis txawj ne. Nyuj Hmoob mas dawm vias ua yom. Los tsis txawj os. Nyuj Hmoob mas kwv. Tso tuaj tus tuaj txog qab pem. No tsis teb chaws Nplog. Yeej nram Nas Xiaub. Nas Xiaub Mees Moj. Nram Vias. Saib, saib nyuj twm, tus nyiaj nyiaj. Nag hmo yog tom no poob kuv ntau. Yog chob tawm plaws lawm. Yog mas laub li. Ne, tus loj zog. Twb tsis txawj yuav tais li los xwb. Tus kiag mas viauj mas. Yus kiag puag tom kawg. Tsis paub, paub kag tom kawg. Kuv tus tus nrov dub no yom, kuv tus tus pem toj no yom. Tus nrov siab siab. Kuv tus tus nrov siab siab ua tso. Puas tas tso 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 no. Kuv tias koj tus tus nrov siab siab no. Hais ntawd ua. Twb hais ntawd los thiaj pom mas. Twb hais ntawd hais cas. No mas tsis paub li, kuv twb yuav tais na. Ua, yus tus tais ua cas los nce ntawd. Tus tais. Saib tso. Saib tso. Koj tus tus nram no. Saib tso. Saib, saib, kuv tus tus nram no, tus twg. Saib ntso tso. Tsis, koj meej tsis meej twb paub koj tus twb tais koj ces. Saib tau yuav tais seb tus twg tus. Koj ntsia. Kuv tus tus nrov. Koj tus, ne, koj tus tus nrov no. Koj tus tus nrov no, es koj tus tus dhia lawm es, koj tus tus puag tim koj es. Koj sim saib puag tom, saib qhov thaum yuav tais, saib qhov yuav tais. Puag tom ntej na. Tus loj swb ces tsis ntaj tus. Tus loj swb ces tsis ntaj.